Imam Ghazali nèka èkamèmpè bi' sèttong orèng. Mèmpè nèka macem duwâ', ghi, bâdâ mèmpè sè bâdâ artèna. Èngghi nèka orèng sè ngangghuy tatakramana tèdung, andi' wudu, adzikir, atobhât, ngangghuy tatakrama tèdung, amèmpè. Mèmpèna bâdâ artèna Kitab Bidayah. Lamon sè tèdungnga maso' ka roma, ta' maca bismillah, toro' sètan, ta' andi' wudu. Napa ta' maca du'a, ta' ngangghuy tatakrama, ma' ngangghuy du'a, akento' sè tèdungnga ghâbây terakhir. Pas tèdung, pas mèmpè. Palèng pas tatangghâna rèken tokang sèhèr ngènè kèdhing-ngèdhingnga. Ngèntarè jin bân sètan neng è dâlem. Rabu. Dhâddhi mèmpè sè bisa èartè'èn, mèmpè sè atoro' tatakrama neng bâktona tèdungnga. Kasimpolna. La nèka Imam Ghazali nèka èkamèmpè. Kèng Kitab Bidayah nèka Imam Ghazali nèka èterrangaghi neng syarana. Imam Ghazali, panjhennengngan dâ' remma la sèdhâ Imam Ghazali, salamet è kobhurân èngghi. Salamet bhâjrâ, dhâbuna Imam Ghazali. Ponapa sè nyebâbbhâghi panjhennengngan salamet? Polana asolat, tahajjud? Enten, dhâbuna Imam Ghazali. Polana bânnya' apowasa? Enten. Polana morok, polana nganggit kètab? Enten. Bânnya' sè tanya'aghi kassa. Polana ponapa Imam Ghazali panjhennengngan ma' salamet bhâjrâ neng kobhurân? Dhâbuna Imam Ghazali, "Sèngko' neng bâktona nolès, kan mon lambâ' nèka mangsèn kan èdhedhellaghi, bulpen dhedhellaghi, tèngghi. Ghulâ enga' ghi' kènè' lambâ' dhedhellaghi tolès, dhedhellaghi tolès, akonco', dhedhellaghi tolès. Lambâ'. Engko' parappa'na nolès," dhâbuna Imam Ghazali, "mangsèn rèya ko' parappa'na nolès pas dâteng, dâteng napa? Dâteng dzubab. Dzubab nèka napa? Duh, lala', lala'. Pas dâteng lala' entar ngènom ka mangsèn jârèya. Bi' engko' ghi' torot laghi'. Polana nèser." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sadhâjâna para seppo, para kiyaè, para tokoh, bânnya' ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttongèpon, khususèpon Kiyaè Ahmad Wasil, Kiyaè Abdul Aziz, sareng para kiyaè, para seppo sè laèn sè tanpa terkecuali sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Panitia pelaksana pangajiân dâlem rangka haul bân peringatan Maulidèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Aparat pemerintah, khususèpon Kepala Dhisa Pana'an sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para rabu, para hadirin, para hadirat, para bapa', para èbhu sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâna nè'mat bân kabhâghusân sè èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sampè' arè samangkèn ka'dinto bisa apol-kompol è makam Damar Bulan ka'dinto dâlem rangka haul bân peringatan Maulid. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè èkalako molaè awal sampè' akhèr, mandhâr ètarèma'a sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ghânjhârânna èpadâ-padâ ka almarhumin, almarhumat sè ampon èsebbhuttaghi neng khususon Fatihah bâ' ghellâ', khusussa dâ' ka sadhâjâna sè congkop è tempat ka'dinto sareng sadhâjâna bângaseppo dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, sèttong bâkto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka parappa'na apolong bân para sahabat nèka bâdâ mayyit èosong lèbât. Bi' Rasulullah nèka èparèksanè. Sahabat kan onèng jâ' sèra sè lèbât. Rèya mayyit rèya sè èosong rèya dhâbuna Rasulullah, Mayyit bhâghus, orèng bhâghus apa orèng jhubâ'? Bi' sahabat èjâwâb, sahabat sè bânnya' ghânèka ka'dinto orèng bhâghus, Rasulullah. Rasulullah adhâbu, "Wajabat." Wajib. Ta' abit dhâri ghânèka, bâdâ mayyit èosong polè, èghibâ ka kobhurân. Èparèksanè polè bi' Rasulullah, sahabat onèng ka mayyit ghânèka. Orèng sè matè rèya orèng bhâghus apa orèng jhubâ'? Bi' sahabat èjâwâb, "Orèng jhubâ', Rasulullah." Rasulullah nèka adhâbu, "Wajabat." Wajib. La dhing la dhu kalè tongghâlla ghânèka sahabat pas mator ka Rasulullah. Ghellâ' sè adâ'ân Rasulullah èjâwâb mayyit bhâghus wajib. Sè modiyân èjâwâb mayyit jhubâ' wajib. Padâ wajabat. Ponapa ka'dinto Rasulullah? Bi' Rasulullah nèka èjâwâb, "Sè èadâ'ân rowa karna bi' bâ'na èsaksè'è bhâghus, wajabat lahul jannah." Wajib orèng jârèya maso' sowarghâ. Sè modiyân bi' bâ'na èsaksè'è jhubâ', maka wajib maso' naraka. Artèna para rabu sè molja, orèng odi' nèka samangkèn nèka neng è dhunnya, sanyatana la bâdâ dhâ-tandhâ, kamma ahli sowarghâ, kamma ahli naraka. Nèka la bâdâ tandhâ. Mangkana dhing la matè èpènta'è parsaksèyan, ta' ènggi? Bi' orèng sè ngoburraghi, saamponna mènta sapora bân nerrangngaghi tahlilan samacemma èpènta'è parsaksèyan. Kèng parsaksèyanna sakadhâng ta' netral parsaksèyanna. Ta' neng è tengnga, èghiring orèng dâ' remma sè pangoca'a bhâghus. Nèka ahli ka masjid, nèka solat, nèka sanèka, sanèka bhâghus ta' ènggi, kowa. Yâ, ta' bisa ngoca'a jhubâ' orèng, jhâ' rèng èkèpong èpatongghâlla ghânèka. La nèka wasit, semenjak sè ngana bal, wasitta ta' netral, mihak. Mon Rasulullah enten dhing atanya rèya mayyit bhâghus, mayyit jhubâ'. La nèka faèdah tanya'aghi karo bânnè kèng en-maènan, para rabu. Karna mon orèng lakar la bhâghus neng alam dhunnya, dhing la matè bi' orèng pagghun saksè'èn bhâghus, ta' ènggi? Ahli ka masjid, solat berjamaah, ahli tahajjud, abhâktè ka orèng towana, sabbhâr, ka tatangghâ dhing andi' karèpotan nolongè, ka binèna aladhinè, dhing la bâdâ rèng kasèdhâ'ân dâpa' dâ'-adâ', atatakrama, tawadhu, poko'en paddhâng ka orèng bânnya', ka orèng fakir mèskèn bellas. Mangkana mon matè bi' orèng bhâkal èsaksè'èn bhâghus, bhâkal èbânta kabhâghusânna, ta' ènggi? Oh, adâ' pakon pana'an, apa la tadâ' èkoca'na orèng. Arapa? Dhu, kojhu' la bhâghus orèng arowa kana'an paratèn, ka binèna talatèn, orèng asabbhâr orèng neng è pana'an. Kambu'un dâ' iyâ, ta' toman bâdâ katèngka, ma' polè bân tatangghâna, bân binèn bâlâkkanan ta' toman, ayak-karayak atoka. Malarat nyarè lambâna orèng lo dhâri bhâghussa. Ta' ènggi? Ènggi saksè'è, saksè'è bhâghus bi' orèng bhâghus. La sanèka kèya lamon lakar orèng jhubâ' kèya neng alam dhunnya. Mon matè bi' orèng padâ saksè'èn jhubâ' para bapa', para èbhu. Orèngnga ta' patè abhâjângan saompamana. Ta' patè ka masjidan. Salebbârrâ dhâ-bheddhâ, calanana dhâ-bheddhâ. Obu'un ajhât-èjhât macem ghân lèma' obu'un. Konèng, mèra, biru, napa'an pink, samacemma kabbhi, coklat. Èabâsaghi dhi' orèng aghâ' ghundhul, èabâsaghi dhi' adâ' tèngghi aghâ' jhângghâr ajâm. La del-model yang sabârâng. Orèngnga nèka ka rèng towana abhuntakan, ka binèna nokolan, paddhâng ka orèng jhâ' bu'-mabu'ân. Sapèdana sapèda man-nyaman èghâbây sapèda pencal èpakènè', knalpotta èbuwâng bâ' ka rèbuna adâ'ân malolo. Dhing la ègas neng Karanganom sekitar ka'enjâ saompama ghâdhing ka barisan monyèn. Wang, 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 dhing la mangka. È dhaèra ghânèka, mon ngobu ajâm lako ghemmet. Sannyo usaha jâgâ dhing malemma. Sapèda lobâr. Tao ka orèng ngabbhi jhâ' ghânèka ngèco'an, paddhâng ka orèng ngabbhi. Pas matè. Bâsaksèna bhâghus bi' orèng. Ta' kèra saksè'è bhâghus, para bapa', para èbhu. Bâli' saksè'è jhubâ' orèng nèka bhunga. Abhânta neng è bârung. Mon sannyor dâ' budi aman ta' iyâ èkowa. Apa arapa ma' dâ' iyâ? Iyâ, budhu'na anu ro bengka malemma èko. Èkabhunga bi' orèng, èsaksè'è, jhâ' ghânèka ngèco'an mara, Bu. La ghulâ bân sampèyan tongghâlla ghânèka odi' neng alam dhunnya. Bânnè kèng terro èalemma orèng bânnè, engko' mabhâghussa ghu'-lagghu' malè bi' orèng saksè'è bhâghus bânnè, bânnè tongghâlla ghânèka nèyatta. Abâ' ato'adâ' ka Allah nèka kèng karna Allah, kèng tandhâna jhâ' orèng nèka ahli sowarghâ. Ghu'-lagghu' dhing la matè saksè'èn bhâghus bi' orèng karna ghi' odi' è alam dhunnya nèka bhâghus. Makè cobâ bân tatangghâ ta' alabân. Makè lakèna kerras bi' rèng binè' pagghun, èghâbâyyaghi bidhâng. Makè binèna cerèmè bi' rèng lakè' pagghun bâlânjhâi. Nèka mon matè èkabhânta. Rèng towana abhânta ka tatangghâna, ko' ta' nyana ka ana' rèlè'. Jhâ' bhâghusna dâ' iyâ ka sèngko'. Poko'na èkabhânta ka tatangghâ, èkabhânta kabhâghusânna, èkaèmanè bi' orèng. Dhu, la tadâ' ta' iyâ èkowa. Nèka tandhâ jhâ' orèng nèka ahli sowarghâ. Ghulâ bân sampèyan alako kabhâghusân bân ajhâuwi kajhubâ'ân kèng karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karna bi' orèng terro èkoca'a bhâghus dhing la matè atabâ ghi' odi', bânnè. Bânnè kèng bi' orèng dhâggi' ma'lè èangghep orèng wali atabâ orèng soleh, bânnè. Tapè abâ' alako kabhâghusân nèka kèng karna atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhing la matè tongghâlla ghânèka. Kèng mon orèng bhâghus nèka, para bapa', para èbhu, la errep kabhâghusânna, errep pacè' sèpengnga, pagghun bi' orèng nèka èbâca bhâghus. Ghulâ toman nemmonè hadis kèng ca' arapa ghulâ èkaloppaè, kètabbhâ èkaloppaè. Kèng ghulâ toman, pangartè'anna sanèka pangartè'anna. Bân ibadah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kancèng, kancèng pakarangna, paghâr roma mon cè' ènga' samangkèn. Maso' ka dâlem, kancèng romana. La duwâ' pon sè kancèng. Maso' ka dâlem kamar, kancèng kamarra. Istiqomah bâ'na ibadah è dâlem jârèya, bâ'na pagghun èkabhânta bi' orèng jhâ' ahli ibadah, mon tahajjud saompama. Tahajjud tengnga malem, bân atahajjudda èkancèng paghâr romana, èkancèng romana, èkancèng kamarra. Atahajjud neng lem roma bân malem istiqomah. Dhâri tako' ètemmo orèng sampè' tongghâlla ghânèka. Maka ghâ-tatangghâna orèng bânnya', dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâkal abhânta jhâ' bâ'na ahli alako bhâghus jârèya. Bi' tatangghâna pagghun èkabhânta, jhâ' lakar abâ'na ghânèka orèng ghânèka ahli tahajjud, makè bân malem la èkancèng tongghâlla ghânèka, para rabu. Nèka orèng ahli sowarghâ. Dhâddhi neng dhunnya nèka èabâsaghi nèka la paddhâng. Rè ahli sowarghâ tandhâna, rè ahli naraka tandhâna. Mon ta' èsapora bi' Allah maksodda paddhâng, war. Dhâddhi pagghun èbâca kabhâghusânna bi' orèng. Neng è kètab Sirajut Thalibin, ghulâ sabbhân toman maca juz 1 napa juz 2 sarana Minhajul Abidin. Neng è ka'assa nèka bâdâ nabbhi zaman lambâ', zaman Bani Isra'il. Nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè wahyu lèbât mèmpè. "Hi Nabbhi, lèma' parkara laksana'aghi bâ'na dhing la jâgâ dhâri tèdung. Sè partama, apa sè kataowè dhâdhâ' bi' bâ'na kakan, sèttong. Sè kataowè nomer duwâ', bhendhem. Sè kataowè nomer tello', jhâ' papeggâ' pangarebban. Sè kataowè nomer empa', tekkanè hajhâddhâ. Sè kataowè nomer lèma', buru." La dhing la abhungo dhâri ghânèka, para rabu. Abhungo dhâri asarèn, jâgâ dhâri tèdung, sè partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Dhing la abhungo dhâri asarèn, artèna jâgâ tèdung, maka sè èoladhin kaadâ' nèka ghunong rajâ, cè' rajâna. Rajâ. Rajâ cè' rajâ. Dhu, bi' Allah Ta'ala èpakon kakan. Yâ, jhâ' rèng nabbhi tèngghi tanya-tanya'an. Mon jhâ' ngaghulâ bân sampèyan ghi' mator ka Allah ta' buru. Ghunong, Ghustè, kowa. Bâto malolo nong bâru masa' èkakana, ya Allah, sobung sèringanan kowa nabâr. Nabbhi ta' bâr-tabârân, langsung ghunong ghânèka èlongghuwi. Mangkat ka ghunong ghânèka pakon kakan bi' Allah, bi' sèngko' pagghun èkakana. Anapa ghunong ghânèka jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè', terros jân kènè'. Dhing jân semma' jân kènè'. Sampè' saompa'an, sampè' bisa nyompa'. Ghi' kakan. Èdhâ'âr bi' Nabbhi ghânèka, dhâddhi mon pakonna Allah nèka jhâ' nya'-tanya'an, la lakonè marè. La manès ghânèka dhunnya akhèrat ghu'-lagghu'. Dhing la èkakan pas manès. La nèka bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi kèya ka neng mèmpè lèbât ka Nabbhi ghânèka, jârèya ghâmbhârrâ orèng peggel. Peggel nèka, para rabu sè molja, mon aghâ' ghunong, rajâ ta' bisa. Asal abhâkalan ana'na la 3 taon sabhâkalan pas èpaburung, salalu pihak sè binè' sè maburung. Abuh, pas celleng molos mowan mèndhâr peggel. Adâ' masalah. Polana nemmo sè ghântengan, nemmo sè sogiyân, nemmo dâ' iyâ ta' kèn-rèkèn, mabâca kabbhi lambâ' dhing la ghi' abâ'na ghi' dâ' iyâ, dhing parlo aotang ka sèngko', andi' kaparlowan dhing satèya pas èbuwâng, abuh, wah. Pas ta' endâ' nyapa, padâ bân ghunong. Kala pèlèyan sakadhâng tèngghi. Nèka sataon ghi' ta' marè, apa sampè' 5 taon sakadhâng ta' marè. Dhing la katemmon, makè klakson, tit, asapèdâ'ân. Adâ' mapaè, abiluka kacèr komowanna èko. Neng èkowa. Ta' ghellem ngatempa dâ' bân ghunong. Masalah bhârâng tèngka nè'-kènè' parasaan, pokok peggel nèka, aduh. Ngoddi pas kakan ghini. Napa entarè? Karna marè pèlèyan satèya, ko. Iyâ, iyâ, dina ko' makè kala, kèng males, kan dâteng, iyâ, tè-atè, ko. Bâgâjâ'i rèken, kan. Lah, marè, kan. Kakan. Asan-bisan burung, kok entarè tellasan. Yâ, ana' ghun sè burung abisanan, yâ, mongko bân-bân pagghun abisanan sè ngajhâk. Apa marè? Nèka enten mawasiyataghi sènga', Cong. Pèttong toron tolè abung-sambung, yâ, èkowa. Sara ghellem tong lari, yâ, tengkana. Padâ bân ghunong warem. Ghulâ ri'-bâri'in nèka, yâ, bânnè bâk abit pon pèlèyan presiden neggu' Prabowo. Kala. Kèng mon neng Mekkasân mennang 20%, moso 80% sekitar ghânèka. Jhâu Mekkasân. Bâdâ la-bhâlâ kaka', jihad kaka' bân neggu' Jokowi aca'-tanaca' ngala' salar-kellar. Sabbhân roco bân ghulâ biyasa, ghâjâ' tapangghi nèka sambhârâ madhi ngara acara. Sekitar satengnga taon ta' tapangghi, atau mungkin ta' para' sataon, padâ tanaca' akampanye ngala' salar-kellar è Mekkasân. Empon tèngghi, bâdâ onjhângan neng Palengnga'an, ghulâ nyonjhâng ghânèka nyonjhâng ka sè buwârèn Jhi Badri dâ' jhâlân andi' ghudhângnga bhâko, bi' Jhi Bulla nyonjhâng. Sabâ' neng adâ'na ghudhângnga bhâko, è adâ' para kèyaè, è budi kennengnganna orèng umum. Ghulâ dâpa' kadâ'. Pas dâteng adhukung Jokowi la-bhâlâ ghini. Yâ dâteng moso yâ engko'. Asalaman pas ollè co'-ngonco' dhing asalaman. Èkowa. Sè asalla lambâ' eppol ghân kanjâ mangkèn co'-ngonco'. Ah, ma' laèn salam makana yâ. Dhing marè asalaman pas ondhurâ, ennengnga ka jhâuna. La padâ ta' salpa', bi' ghulâ tajâ' neng napa? Nèrèng ka' lèngghi, bi' orèng sengko' amoso, jhân ghulâ lèngghi. Sengko' ngompèlèyan presiden karo, wah, maju wae kowe, wah, kasokan. Lèngghi ngèrèng ènto, kowe toju'i pas marè dâlâ samangkèn toju' polè, para bu sè mon pas èlajâni bi' ghulâ. Arèya sè ca'-tanaca' solè mobil, la somma, mana peddik, la somma. Padâ masongong. Iyâ, terros sampè' samangkèn ta' sarmo jâ' ano. Ta' marè sampè' samangkèn. Bi' ghulâ tajâ' dengan apa? Jâ' buru bânnya' orèng è adâ', songghuna moso, bi' ghulâ lèngghi ngèrèng. Pas apolong, yâ, pas roco terros sampè' samangkèn. Makè dâ' nèka, makè seddhi pagghun kala Prabowo tèngghi. Èngghi la jâ-kajâ todus bhâi, ta' napa, Bâ. Kèng na karongguwan mon kalana arsè tuding bi' orèng la karo. Kèng ta' rèng tuduh kèna ko' kala polong bân sè mennang. Arsè pas nèka la karo. Kèng jâ-kajâ bi' ghulâ. Èngghi nèka para kakan. Pertama, pas nomer dua, èngghi ghellâ' kabhâghusân. Marè ghunong ghânèka èkakan dâ' remma. Katemmon bân emmas padâ bân talam. Bi' Allah Ta'ala èpakon dâ' remma. Sè partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Nèka mahallus syahid. Yâ, jhâ' rèng nabbhi ta' ènggi. Nabbhi ènggi bhendhem. Mon kaulâ bân sampèyan mungkin adu'a ka Pangèran ta' ollè ghântè'èn laèn ènggi, Ghustè, ko. Nabbhi bhendhem kalè, bhendhem sabâ. Ternyata dhing la èkalè bhendhem, èkalè, sabâ' talam ghânèka ka dâlem kan sè du kalèna, sè kèto è partama èpakon kakan, nomer duwâ' èpakon bhendhem. Dhing la èbhendhem, bhendhem topoè. Sabellunna mangkat ètemmo bâdâ è lowar polè talam ghânèka. Marrataini aw salasa marrat. Sanèka neng Sirajut Thalibin. Du kalè otabâ tello kalè. La kan riwayaddhâ bâng-mang. Dhâddhi, marè ghânèka polana bâdâ è lowar polè, kalè polè, bhendhem polè ka dâlem. Ternyata pagghun bâdâ è lowar polè dhing marè bhendhem. Mon riwayat sè tello kalè, kalè polè, èbhendhem polè, topoè polè, sabâ' ka dâlem, topoè polè, bhendhem. Ghi' ta' mangkat la ètemmo bâdâ è lowar polè. Jhâ' engko' la èbhendhem tello kalè. Maka engko' la marè ngalaksanaaghi tugas la mangkat. La nèka bi' Allah Ta'ala èwahyuwaghi lèbât mèmpè, jârèya ghâmbhârrâ kabhâghusân. La èrep kabhâghusânna, pagghun bi' orèng èbâca kabhâghusânna. Tong ghellâ'-ghellâ' sakalè. Mahallus syahid. Nèka mahallus syahid. Dhâddhi, la èbhendhem tello kalè èrep, pagghun bâdâ neng lowar, pagghun èkataowè jhâ' lakar ghânèka emmas. Mon ta' èbâca parappa'na odi', bi' orèng èbâca dhing la matè. Bâdâ Habib acarèta ka ghulâ, neng Pasuruan nèka bâdâ orèng mèskèn nèko neng è kottha. Romana nè'-kènè' paghârâ ngangghuy perrèng, è ta'-tanèyan nè'-kènè' pas ngangghuy perrèng. Ngangghuy perrèng paghârâ. La bân malem nèka lako bâdâ pèssè kowa. Kadhâng 10.000. Ta' temmo jhâ' sèra sè aberri'. Kan èrep kabhâghusânna berarti. Kadhâng 50.000, tekka'an neng è tanèyan, tekka'an neng pèra-pèra èontallaghi, tekka'an neng seddi'ân paghâr ghânèka tekka'an 5.000. Poko'en bân malem lako bâdâ pèssè. 100.000 sakadhâng bârâmpa. Ta' temmo jhâ' sèra sè aberri'. Kèng orèng fakir, orèng mèskèn ghânèka tao jhâ' rè sadhâka dâ' ka sèngko'. Yâ èkala' para rabu. Èkala'. Jhâ' neng ngartè ghun kaulâ la polowan taon la abit. Orèngnga yâ errep kabhâghusânna terro ta' temmo. Dhing la abit, pas bâdâ orèng matè. Ta' jhâu dâri roma ghânèka bâdâ orèng matè. Dhing la matè para rabu bhendhem marè, tèngghi, pas tadâ' pèssè karo. Sè asalla bân malem bâdâ pèssè, dhing bâdâ orèng matè pas tadâ' pèssè. Ètemmo kèya dhi-budhina, oh, berarti sè lako sadhâka rowa malolo sè matè, ro. Pagghun abukka' kabhâghusânna para rabu. Nèka. Dhâddhi pagghun èbâca bi' orèng. Bâdâ orèng Mekkasan nèka, orèng Arab, andi' ghudhâng, aghâbây paving, napa cem-macem. Orèngnga ghânèka, masyaallah, tèngghi. Sampè' samangkèn ghi' bâdâ orèngnga. Orèngnga ghânèka ta' andi' roma, nyèwa lè-ngallè romana. Motorra sè padumpa' rè karèn Bâlândhâ ka'rowa. Dhi-adâ'ânna kèrè. Mon kèrè taon 84, taon 85 kan ghi' kèrè. Ghânèka sè adâ'ân polè. Kèng orèngnga mangkèn mellèya mobil anyar bisa. Kèng ghânèka lakar la dâ' nèka kalakowanna, kabâdâ'ânna orèngnga. Pangala'an lakar la tongghâlla ghânèka. Nèka sè aghâbây pondhuk kecil tabâta ghânèka sè bânnya' nyombhâng, ghulâ onèng. Karna man bâjâna sè adhâbu, sè pondhuk kecil sè anyar samangkèn. Ghânèka bânnya' nyombhâng molaè awal lè man bâjâna. Pèssèna dhing la èghuna'aghina ka kabhâghusân lèbât rèng tello'. Kè Muhammad Nongsari, Kè Salim, man bâjâna. Dhing la sèdhâ Kè Muhammad Nongsari, pas Ra Kodir, Ra Abdul Kodir Pottrana, pas man bâjâna terros. Mon ghulâ, ambu ghulâ kèng pagghun èsombhâng pondhuk ghân 20 juta, bârâmpa polo juta èbherri'in ghulâ, ta' endâ' ghulâ. Jhâ' ghulâ todusân orèngnga polana. Nèka ngonè'è pèssè mon parlo, ta' ngonè'è mon ghulâ. Para rabu, nèka tèngghi, mon orèng mènta ka ghânèka, Makè mènta semmèn satogel ta' èberri'i, ma' polè semmèn sèttong. Sèngko' neng Mekkasân terkenal cerrè'. Kèng cara nyombhâng aghuna'aghi man bâjâna, aghuna'aghi Kè Salim, aghuna'aghi Kè Nungsa, èbur-tabur pèssèna. Ta' temmo bârâmpa miliyar, ta' mon bâlâmbâ, po. Kèng sampè' samangkèn ta' andi' roma nyèwa malolo. Ya Allah, ca'na kaulâ rèya. Rèya orèng, ca'na kaulâ ta' temmo ghânèka, terkenal cerrè'na. Sampè' samangkèn. Rèng seppo sèdhâ, rèng seppo sèdhâ, bâdâ bhuran, sabbhân bhuran gratis. Bi' Kè Salim èpajhâlân. Bi' Kè Salim èpessen ka kaulâ, "Bhuran romana tang andi', Cong. Ko' mon matè pabâli ka Mekkasân dintowan rowa." Ghi, kèngaè bi' kaulâ. Dhing la sobung pabâli ka towan, ka. Entar kaulâ ka towan. Bhuran bi' rèng seppo pakon pabâli ka sampèyan bâdâ è Bringin èpabâliyâ. Ta' ngako orèngnga. Ghânèka bânnè dhi' kaulâ, ca'na orèngnga. Ka' ghuna Kè Bayan nèko. Adhu, la akal-akal, la tako' ètemmo ca'na kaulâ. Cabis kaulâ ka man Bayan. Èpabâliyâ. Polana bi' emma', bi' eppa' èpakon pabâli. Man Bayan ajâwâb, "Jârèya mè' tang andi', Cong, ka' ghuna Ka' Salim nèko, wa." Adhu, arè padâ hèla sakabbhi katellon. Terro ta' temmo orèng. Kèng dhi-budhina pagghun ètemmo, samangkèn tao kabbhi jâ' lakar ghânèka dintowan Mekkasân ghânèka. Kabukka' kèya akhèrra. Palakona, ca, Siratal Badri, ca, ngabâlâ dintowan panèka ghuna Kè Bayan. Akhèrra bi' kaulâ, bi' man Bayan jârèya dina sabâ' è Bringin, "Bhunten, ko' kaulâ terraghi ka panjhennengngan. Mala kar ka' ghuna emma'." Pasra'aghi ka man Bayan bi' kaulâ, pajhâlân karo gratisan, karo terros. Sampè' samangkèn, karo sè ètomentowaghi bi' Kè Salim, kaman masjid, nèka, sabhârâng nèka. Karo towan Mekkasân ghânèka sè bânnya'. Kaman-kaman kabbhi di antarana para rabu sè molja. Samangkèn orèng tao kabbhi pagghun, orèng la towa samangkèn. Jâ' lakar towan ghânèka sè asadhekka, kabukka' pagghun. Makè la ngètek. Kèng mon sampèyan samangkèn mamènta semmèn sèttong ka Mekkasân, ta' kèra èberri'i, tan. Pagghun samangkèn, pagghun ngètek. Kèng mon entar ka Kè Bayan, lancar ghânèka mangkèn ngamon bângonna bâdâ è roma. Èparèngè biyân ka Ra Kodir, bâdâ mon teppa'na bâdâ, tapè. Makè bhuran tong kaulâ ghânèka, makè. Tapè bi' orèng pagghun bâca ètemmo. Dhâggi' mah matè lagghu' pagghun bi' orèng ètemmo pagghun bâca sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbukka', para rabu jâ' lakar orèng ghânèka orèng bhâghus ngaladhinè dâ' ka masyarakat. La nèka dhâddhi tandhâ dhing la matè ghânèka. Bi' orèng pagghun èbâca kabhâghusânna, jâ' lakar orèng ghânèka bhâghus, para rabu sè molja. Ngala' faèdah dâri haul samangkèn. Ghellâ' sareng Kè Abdul Aziz ampon èterrangngaghi pan-saponapan hikmat bân faèdah bân carana bhâkta orèng matè. Samangkèn ghulâ bân sampèyan dâ' remma sè dhâddhiyâ orèng bhâghus sè namong matè ghu'-lagghu' bi' orèng bânnya' èbâca kabhâghusânna, sanajjân alako kabhâghusân bânnè karna kaangghuy èbâca orèng bânnya'. Tapè alako kabhâghusân bân ajhâuwi kajhubâ'ân kèng karna toro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', para bapa', para èbhu. Orèng maso' sowarghâ nèka dhâbuna Kanjeng Nabi neng hadissa, maso' sowarghâ nèka kalabân rahmatta Allah. Bânnè maso' sowarghâ kalabân kalakowanna dhibi', bânnè. Tapè maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Sahabat kasambu' mator ka Kanjeng Nabi, "Makè panjhennengngan, Kanjeng Nabi, maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah kèya, bânnè kalabân kalakowanna?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ, makè sèngko' maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah." Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma bâdâ nèka para rabu sè molja, perbandingan. Sèttong conto perbandingan, nè. Orèng nèka mon nokangè, mon nokangè nèka tèng saarè ongkosanna bârâmpa? 100.000 tèng saarè, saompamana. Mon nokangè ongkosanna 100.000. Nèka kalakowan sè asli. Ongkosan sè asli. Pas bâdâ orèng soghi ngoca' saompama, "Lakar la soghi ongghu ghânèka. Palèng soghi saalam bhumè," saompama. Ngoca', "Sapa orèng sè nolongè alako neng arè satèya, ding saarè bi' sèngko' èberri'na istana neng è Jakarta otabâ Sorbhâjâ sanilaiya 10 milyar." Istana bân ma-romana bân tingkatta sanilaiya 10 milyar neng Sorbhâjâ. Sè alako arè satèya. Maka orèng pas alako. Dhing la alako, èberri'in ongghu è Sorbhâjâ, istana nilaiya 10 milyar arghâna. Ghânèka ollè istana 10 milyar ghânèka, napa kèng kalakowanna abâ' dhibi', napa kèng lambâ'ân orèng sè soghi? Lambâ'ân orèng sè soghi. Napa kèng kalakowanna abâ' dhibi', napa kèng bellâssa orèng sè soghi? Kèng bellâssa orèng sè soghi. Mon kalakowanna abâ' dhibi' bârâmpa nilaiya? 100.000 kalakowan. Nèka para rabu, ma' pas èberri'in roma arghâ 110 milyar istana cè' ghântengnga. Polana rèng soghi ghânèka bellas para rabu. Mon kalakowanna nilaiya 100.000 sè asli, neng saarè ghânèka 100.000 nilaiya. Kèng polana lambâ', polana bellas, polana nèserran, maka pas èberri'in istana 10 milyar. Dhâddhi istana 10 milyar bânnè polana kalakowanna abâ'na. Kalakowanna abâ'na 100.000, tapè polana kalambâ'ânna orèng sè soghi. Sanèka kèya ka sowarghâ para rabu. Kaulâ bân sampèyan maka alako ta'at kabbhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamajâr nè'matta Allah bâlâkkanan ta' cokop para rabu. Pamajâr nè'matta Allah ta' cokop. Tapè kalabân kabellasânna Allah, orèng sè alako kabhâghusân ajhâuwi kama'siyatan, nèka èpamaso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr sadhâjâ dhâddhi ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ècarèta'aghi neng sarana kètab Sulam Yus'adur Rafiq. Kaulâ toman maca sabbhân parappa'na maca kètab ka santrè pas ngataowè neng è dâlemma. Nèka bâdâ orèng nèka dâri golongan Bani Isra'il ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala 500 taon, ta' alako ma'siyat sakalè. Ommat lambâ' nèka bâdâ sè omor 700 taon, 800 taon, 600 taon. Nabbhi Nuh bhâi omor lebbi 1000 taon, Nabbhi Nuh. Sè adâ'wa 950 taon. Omor lebbi 1000 taon. Nèka neng akhèrat èko-lagghu', mungkin nèka bi' Allah Ta'ala bi' napa èbukka' ka ulama, ilham. Karna bânnya' ilham nèka kadhâddhiyân neng alam kobhur sè neng akhèrat sè ka'emma. Tongghulâ neng tafsir Sawi, Nun, "Wal qalami wa ma yasturun." Nun nèka nerrangngaghi essèna bhumè ka bâbâ, sampè' jhuko' nun, sè negghu' malaèkat, sè negghu' bhumè, terro ka bun-bâbâna bhumè terrangngaghi. È tasè' napa'an sè negghu' bhumè, neng tafsir Sawi, karo ilham dâri Allah. Bânnè kèng nyellem ka bhumè para rabu, kèng ilham. Lah, sanèka kèya nèka, bâdâ orèng ibadah 500 taon, ta' alako dhusa sakalè, makè sakeddhâbbhâ mata, neng 500 taon ghânèka. Ghu-lagghu' neng akhèrat, bi' malaèkat pas èpamaso'a sowarghâ kalabân rahmatta Allah. "Hè, si fulan, bâ'na maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah, kalabân kabellasânna Allah." Pas ta' ghellem. Ghulâ malaèkat sè ta' alako dhusa sakalè, 500 taon sè ibadah. Ghulâ maso'a sowarghâ kalabân ibadah ghulâ, bânnè kalabân rahmatta Allah. Karna ghulâ ibadah bânnya' neng bâkto odi' lambâ'. Oh, iyâ, dhâbuna malaèkat, iyâ. Mon bâ'na maso'a sowarghâ ngangghuy ghânjhârânna ibadah, hasèlla ibadah dhibi', bâjâri kaadâ' nè'matta Allah. Dhâbuna malaèkat. Toro' dhi mata. Èbitong ka nè'matna mata 500 taon. Ghânjhârânna ibadah 500 taon, èpamajârânna nè'matta mata malolo saabiddhâ 500 taon nèka ta' mendhâng. Laèn nè'matta colo', kopèng, sè laèn nè'matta malolo 500 taon. Nè'matta mata malolo 500 taon, èbâjârânna kalabân ibadah 500 taon nèka ta' mendhâng. Adâ' ibadahna kabbhi ghemmet. Ghânjhârânna. Nè'mat laèn bâjârin polè, dhâbuna malaèkat. Adhu, ta' mendhâng malaèkat, tinggal maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah bhâi kowa. Èburungngaghi, èpamaso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Nyaman odi' nèka para rabu sè molja. Nèka. Lah, mangkana kaulâ bân sampèyan neng odi' neng alam dhunnya nèka usaha dâ' remma sè ollè rahmatta Ghustè Allah. Karna maso' sowarghâ kalabân rahmatta Ghustè Allah. Orèng ahli ma'siyat ollè rahmatta Ghustè Allah, ghemmet dhusana èpaghemmet kabbhi sapora bi' Allah. Orèng alako kabhâghusân sakonè' ollè ka rahmatta Allah, maso' sowarghâ kalabân rahmatta Allah. Orèng dhusa rajâ, tapè ollè rahmatta Allah, èpaghemmet dhusana èpamaso' sowarghâ bi' Allah. Ka'rowa neng hadis, ka'rowa. Sè bâdâ senno' tokang azina. Ollè rahmatta Allah. Nèka dâ' remma èsapora dusana bi' Allah. Dâ' remma kaangghuy ngallè rahmat Allah. Sè partama, rahmat nèka artèna bellas. Kaangghuy ngallè kabellasânna Allah dâ' remma? Kaulâ bân sampèyan kabbhi bellas dâ' ka makhlukka Allah. Bellas dâ' ka manossa, bellas dâ' ka hèwan, bellas ka makhlukka Allah sacara umum kabbhi. Maka lamon bellas, èkabellassin bi' Allah, ollè rahmat Allah. Irham turham. Bellassa dhibi'in maka èkabellassin bi' Allah. "Innama yarhamullahu min ibadihir ruhama," neng hadis. Bi' Allah Ta'ala èkabellassin lamon orèng nèka bellas dâ' ka makhlukka Allah. Maka carètana senno' ghânèka para rabu nèka mon ollè kabellasânna Allah. Senno' ghânèka, jhâ' la senno' ta' ènggi azina bân malem malolo. Mon parlo bânnè ghun sakalèyan sè azina, bisa dhâddhi tello kalè, lèma kalè, mon bâdâ rèng mellè azina. Rajâ dusana indina. Neng è lan-jhâlân para rabu nèka bellas, bellas ka rahmat Allah, ollè bellas kabellasânna Allah neng hadis. Neng è lan-jhâlân neng sèttong bâkto, ghânèka ngataowèn patè' pelka' neng hadis. Pelka'. Ngolpa jhilâna patè' ghânèka. Pelka' cè' pelka'an. Maka bellas senno' ghânèka ka patè'. Adhu, nèser patè' rè dâ' remma carana. Aèng tadâ'. Akhèrra alèng-lèng, alèng-lèng nèggu pas nemmo somor. Nemmo somor dhing tèngghu bâdâ aèngnga. Kèng tadâ' tèmbâna, tadâ' talèna, tadâ' rè'-kèrè'na. Akhèrra senno' ghânèka toron ka dâlem somor, sapatuna èdhukkal, èyessè'èn aèng, pas ènommaghi ka patè' ongghâ ka attas polè. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, polana patè', polana senno' ghânèka bellas dâ' ka patè', senno' bellas dâ' ka patè', bi' Allah Ta'ala senno' ghânèka èkabellasin, èsapora dusana kabbhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bellas ka patè', para rabu. Nèka, bellas ka makhluk èkabellasin bi' Allah. "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." È sarana kitab Bidayah èterrangngaghi. Kaulâ toman maca sabbhân, halamanna kaloppaè jhâ' nomer sanapa. Imam Ghazali nèka èkamèmpè bi' sèttong orèng. Mèmpè nèka macem duwâ' ghi, bâdâ mèmpè sè bâdâ artèna. Èngghi nèka orèng sè ngangghuy tatakrama tèdung, andi' wudu, adzikir, atobhât, ngangghuy tatakrama tèdung, amèmpè. Mèmpèna bâdâ artèna kitab Bidayah. Lamon sè tèdungnga maso' ka roma, ta' maca bismillah, toro' sètan, ta' andi' wudu. Napa ta' maca du'a, ta' ngangghuy tatakrama, ma' ngangghuy du'a, akento' sè tèdungnga ghâbây terakhir. Pas tèdung, pas mèmpè. Palèng pas tatangghâna rèken tokang sèhèr ghânèka dhing-ngèdhingna. Ngèntarè jin bân sètan neng è dâlem. Dhâddhi mèmpè sè bisa èartè'èn, mèmpè sè atoro' tatakrama neng bâktona tèdungnga. Kasimpolna. La nèka Imam Ghazali nèka kamèmpè. Kèng kitab Bidayah nèka Imam Ghazali nèka èterrangngaghi neng è sarana. Imam Ghazali panjhennengngan dâ' remma la sèdhâ Imam Ghazali, salamet è kobhurân èngghi. Salamet bhâjrâ, dhâbuna Imam Ghazali. Ponapa sè nyebâbbhâghi panjhennengngan salamet? Polana asolat, tahajjud? Enten, dhâbuna Imam Ghazali. Polana bânnya' apowasa? Enten. Polana morok, polana nganggit kètab? Enten. Bânnya' sè tanya'aghi kassa. Polana ponapa Imam Ghazali panjhennengngan ma' salamet bhâjrâ neng kobhurân? Dhâbuna Imam Ghazali, "Sèngko' neng bâktona nolès, kan mon lambâ' nèka mangsèn kan èdhedhellaghi, bulpen dhedhellaghi, ta' èngghi? Ghulâ enga' ghi' kènè' lambâ' dhedhellaghi tolès, dhedhellaghi tolès, akonco', dhedhellaghi tolès, lambâ'. Engko' parappa'na nolès," dhâbuna Imam Ghazali, "mangsèn rèya ko' parappa'na nolès pas dâteng, dâteng napa? Dâteng dzubab." Dzubab nèka napa? Duh, lala', lala'. Pas dâteng lala', entar ngènom ka mangsèn jârèya. Bi' engko' ghi' torot laghi. Polana nèser. Jârèya engko' jhâ' bâgi bâjârâ torot. Ding la lala' rèya ondur, engko' pas nolès polè, ding la marè ngènom. La sabâb jârèya sèngko' bi' Allah Ta'ala èpasalamet neng alam kobhur. Ghuru ghulâ para rabu nerrangngaghi, maksodda kitab Bidayah rèya, Imam Ghazali rèya bânnè polana lala' malolo sè salamet. Kalabân sabâb lala', ollè rahmatta Allah, pas è bâdâ sè laèn ètarèma kabbhi bi' Allah. Aghâbây kabidhân lala' sè sakonè'. Nèka para rabu, bellas ka lala', èkabellassin bi' Allah, Ètarèma amalla kabbhi sè laèn, salamet neng alam kobhur. Nèka Imam Ghazali. Kèng mon kaulâ bân sampèyan lala' ta' buru ngara, ègheppa' montong kaulâ ghini. Kaulâ toman entar neng romana orèng, ètemmo bânnya' napa bundu'na nasè' karo. Èlècang karo lala' dhing negga' pas cekka', napa nyamana karo? Rèken lim ghâllu, lim lala' ghâllu, lècangnga lala'. Adâ' cekka' kabbhi. Sanya'-bânnya'na èsabâ'i. Para bu sè molja, dhâddhi kaulâ bân sampèyan alatè. Kabilis nèser, akemmè jeddhing, lamon bâdâ bilis, panyèngkrè kemmèna ka'rowa. Mon pas bi' sampèyan èkemmè'è èanyo' ka'ro, musibah ka'ro. Padâ bân kaulâ bân sampèyan èanyo' bâ'â neng songay ka'ro. Musibah palang yan bilis. Banjir bandang, aèng panas, lasèng. Sanèka para bu. Sossa ka'ro. Bilis nèka abhânta neng Qur'an ka'ro. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Abhânta makhluk. Nèka dhâddhi ka musibah. Saompamana bâdâ napa, tong kaulâ samangkèn ghi' ru-buru nambârâ', kaulâ ajhâlânan ri'-bâri' nèka bânnya' napa kata' bâdâ neng tengnga jhâlân. Hindari bi' sampèyan nèser. Jhâreng sakadhâng pas ètabângngaghi ka pèngghir, lèmpèt, dhing sapèdaan, cèthot, èkowa. Lebur kana', èkowa. Lebur ka sampèyan, ka kata' ta' lebur. Ka'rowa padâ bân kaulâ bân sampèyan èlèmpèt trek ka'rowa. Fusu sè rajâ ka'rowa. Kan padâ cèthotan cèthak. Para bu, kana'-kana' kènè' bellâs pabhunga, makè bânnè ana' dhibi'. Rèko andi' lajângan, ompamana, nèka kaulâ andi' lajângan, Man, ompamana tang. Papoko', "Dhu, lebur lajânganna, Cong, ma'lom, Cong," ya. Molaè dimma, Cong, kan poko' na'-kana' lu nègguwâ-nègguwâ, makè abâ' ta' lebur, ompamana. Èpapoko'. Jhâng sakadhâng bânnè papoko' na'-kana' bâ èghighiri. "Man, lajângan malolo." Betul birat mata marèn pegghâ' bi' engko' talèna èkowa. Apa tao ngono tako'? Mon unggul lagi kènè' hallem polè. Matana bittha' pamèra, hallem, sennata marè, nyam. Hallem, nyam. La cerrèng, la. Iyâ, karo ghun ko'-nako', èngghi ka sampèyan ko'-nako'. Mon kana'-kana' ongghuwân ongghu karo. Abu, lobâr marèn rè tang andi' rè, ko. Empa karè bungkèla, marèn ko' sennat, hallem. Hallem, ya, bener. Wah, Abu ta' nèser. Motor, jhung tengnga'an, sapèda, jhung ta', sè 14 nèka tadâ'. Motor, jhung tengnga'an, sapèda, jhung klakson, jhung nyarèngan. Mon trek èpasemma' ka motor è budiyân, ngerang-korang sameter, 2 meter, pampajungnga klakson, wak, èkowa. La tokerjhât sè motor kabbhi, mon rèng kabèto, kabèto motor aghunjal kabbhi. La ka pèngghir mendadak. Kaulâ toman neng anu nèka neng è tèmorra Jigalib, bâdâ polisi tèdung jhâlân ka Musholla Al-Barokah, kar. Bâdâ trek è budiyân nglakson. Can kaulâ trek ta' ngabâs sapiyon, nyopir dhibi' sabbhân. Ngak. La ka pèngghir kaulâ polisi tèdung jhâlân sè ka Al-Barokah ka lao'. Setin kassa, kan lèbâr kassa. Trek nyalèp can kaulâ. Dina nyalèp pas sepeda motor cennata. Karè pacè' lèbâr neng anu kaulâ. Sepeda motor ngangghuy klaksonna trek. Mon ghini nyeremmet ghulâ, ser-serrem engko' can ghulâ, yâ gas dâ' tèmor, ma' ngomèr ghâllu sapèda, kèng duwâ' kapilu ruh napso rè can ghulâ la toro'. Duwâ' kapilu ghân ka tèmor, ngènyong sapèdana. Nyeremmet para dhâddhi, bellâs neng sakabbhiyânna parkara kabbhi bellâs. Kocèng sampèyan neng è romana, sè tao ghânèka sè ètarèma sareng Allah. Sè bâdâ jaminan, mon bellâs ka makhluk, bi' Allah Ta'ala èkabellâsi. Mon èkabellâsi, èpamaso' sowarghâ kalabân kabellâsanna Ghustè Allah. Makè rajâ'â dhusa, tong kaulâ senno' ghina zina malolo. Mon bellâs, èsapora bi' Allah. Kocèng. Sampèyan sisihkan arta kaangghuy mellè jhuko', tekka jhuko' bâ'-jhubâ' dhing la bâlânjhâ. Bâghi ka kocèngnga neng è romana. Siapaghi kennengngan sabi'na aèng kaangghuy ènomna kocèng. Tekka nè'-kènè' oman sakèlan sabi'in semmèn ompamana. Sabi'in ènoman bân arèng lèlèkko ghântè'èn. Ghâbây ènomma kocèng, ènomna ajâm, ter-butèr sabâ' èdin. Napa lobângnga bilis ompamana. Jhâ' rèng ma' ta' bellâs motor jhung katengnga'an, kana'-kana' mandellâ, ka binèna kerras. Sampè' kana'-kana' sakola'an èpatako' kabbhi. Ompamana ghighir malolo. Ma' polè ghânèka jhâ' kocèngnga tako' neng è romana. Dhing dâteng sapèdaan, dat, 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 wuh, tèmpak marèna, jhâ' kocèng lanang èkowa. Siap sè buru. Sè lako tèmpak malolo. Mon ta' ètèmpak, yâ encan ghânèka beddhâk. Dhâddhi kèna sapèdaan bâ kocèng la tao, rè sè bengngè sè dâteng rè marèna. Nèmpak polè rèya èko. La siap sè buru. Ta' lolo, para rabu. La dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ibadah tongghâlla nèka, solat tongghâlla nèka. Powasa kala' du fardhu malolo, saompamana mon ghenna' bâlâkkanan, kadhâng alako ma'siyat, maka neng hadis, pan-bârâmpan hadis nyata'aghi, mon nèser ka makhluk bi' Allah Ta'ala èkanèserrè. Mon èkanèserrè bi' Allah Ta'ala èpamaso' sowarghâ. Sapora makè dhusa rajâ, para rabu. Bâdâ orèng alako ma'siyat, nèser tako' maso' naraka lang-lang. Bâdâ orèng alako kajhubâ'ân karèna nèser, ngajhârraghi morèd nèser, nèka nèser. Ghighir ka ana' parlo ghighir, ghighir kèng ghighir polana nèser. Bânnè kèng ghighir kèng peggel, kèng peggel. Bâdâ orèng acarèta ka ghulâ, dân ghulâ ana' ra lako ajhânjhi, mondhuk dhing kalowar SD kowa. Dhing kalowar SD ajhânjhi polè, lako maèn bal-balan, bal voli malolo, grup-grupan. Lako ajhânjhi malolo, jhâ' èngtèng ghulâ nèser ka ana', jhâ' kèr-pèkkèran polana ta' ghellem mondhuk. Pas bâdâ rè karèna osok, aghâbây langghâr, bân pas èkala'. Iyâ, ko' co-koco, Cong. Lakè' ana'na. Mon ta' èpapotong marèn jhâ' koca' engko', iyâ koca' kocèng, iyâ kowa. Èpapotong marèn. Beddhâ tas mangkat ka mondhuk. Wah, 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 sembellè semman orèng apa, aghâr-ghâr, aghâr, èbeddhâi nettas, can sambi ngo'-morongo' mangkat ka mondhuk. Èterraghi bi' dân ghulâ ka kèyaè, ko. Terraghi pa mondhuk, ko. Orèng-orèng acarèta. Jhâ' dân ghulâ kèng nèser ka ana'. Dhâddhi ghighirè kèng polana nèser. Tako' ana' ra, jhâ' koca' kocèng, jhâ' ngoca' eppa' mon ta' èpapotong marèn. Bân la koco-ngoco malolo, iyâ kowa. Iyâ mendadak mangkat ka mondhuk. Iyâ, samangkèn la abit pon lebbi 5 taon bâdâ è pondhuk, la marè tugas samangkèn, alhamdulillah. Dhing la katemmowan bân ghulâ kadhâng è dâ'remma pottrana, jhâ' jhekjhek, jhâ'. Alhamdulillah, ècapo' osok, èghugi' kèngaè. Tapè osok kèng polana nèser, para rabu sè molja. Dâtengnga kèng polana nèser. Kanjeng Nabi mèka perrang, kan Kanjeng Nabi rahmatan lil alamin. Mapa perrang? Karo perrangnga kèng polana nèser, karo. Perrangnga parèntana Allah, kèng padâ kèng nèser karo, ma' nèser dâ'remma sanèka. Saompamana tèngghi, dâri Sorbhâjâ ngèrèma bherrâs ka Madhurâ, dâri Jakarta. Madhurâ orèngnga 3 juta. Bân lebbi 2,5 juta Madhurâna lakar. 3 juta rèken 3 juta ghâllu. Ra'yat Madhurâ 3 juta. Èkèrèma kakanan ka Madhurâ, mènnya' nyèyor, sabun, sikat, odol, bherrâs, samacemma kabbhi. Lamon ta' èkèrèm ka Madhurâ, matè rèng Madhurâ. Saompamana, nyangsara bâ' tamba. Ternyata, dâpa' ka Suramadu bâdâ rèng lang-ngalangè. Bâdâ rèng lang-ngalangè. Trek kabbhi ta' èbâghi sè ngèrèma ka Madhurâ, ka sè lang-alangèn kabbhi, ghu-ganggu malolo. Maka ra-kèra ghânèka ètabra'ana penten ghânèka rèng 20 saompama, terpaksa usaha tabra'. Matè ta' anapa, makè matè rèng 20 kabbhi. Kaangghuy nyalamettaghi orèng 3 juta sè neng Madhurâ. Polana nèser dâ' ka orèng Madhurâ. Nèser kèya ka orèngnga ghânèka, jhân abit, jhân alako, jhân dhusa mon parlo. Makè potonga torot, makè matèya torot. Ta' ngarèna. Jhân abit, jhân rajâ dhusana ghi. Dhâddhi kèng nèser. La sanèka kèya makè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng kafir lang-ngalangè da'wana Kanjeng Nabi. Arèntangè da'wana Kanjeng Nabi, nyakè'è ka Kanjeng Nabi, matè'ana ka Kanjeng Nabi. Da'wana Kanjeng Nabi ta' lancar. Islam bi' ta' tersebar sakabbhiyânna alam, bisa dhâddhi gangguan kaangghuy nyebbhârraghi aghâma dâ' sakabbhiyânna alam dhunnya. Maka terpaksa usaha patè sè la ghu-ganggu ghânèka, para rabu sè molja. Tako' ta' dâpa' ka Indonesia, ghulâ bân nèser. Tako' ta' dâpa' ka Malaysia, tako' dâpa' ka jhâu. Maka terpaksa usaha patè bân lakar ghânèka lakar parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân bânnya' ngalangè Kanjeng Nabi makè rèng kafir, jhân sala sèksana neng naraka. Dhâddhi kèng nèser sakabbhiyânna ommat, bân lakar kèng parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi latè. Ka binè bellas, ka lakè bellas, nèka ka tongghâlla Kanjeng Nabi nèka bellas, ka makhluk bellas, ka ajâm bellas, ka sapè sampèyan ngara'aghi sapè èpakanè. Makè kèng ka dhâghângnga, sampèyan ollè sadhâkana aberri' kakanan ka sapè ènomè, nyarè'aghi kakanan sè nyaman, perbâ sè ru-biru. Jhâ' berri'è napa? Jhâ' berri'è dun perrèng sè kerrèng. Nèng mor-nèmor ngalla'aghi dun perrèng sè kerrèng. Mon ta' èkakan bi' sapèna pas nyarè'aghi kacamata biru, rèng pakès sè kowa. La songguwin biru bi' sapè. Èkakan songghun dun perrèng biru. Jhân la èkakan ngas-ngas. Ta' nyaman, ta' buru ngoca' makè sapè ngaranjâ' sè akhir zaman, ca'an sapè jâ' ya apa perrèng biru, ya apa ngas-ngas ding èkakan. Ca'an sapè ta' burung neng lemakan. La ta' nèser ka sapè warbu sè molja. Dhâddhi ka hewan, ka manossa kabbhi adhâsarraghi karna nèser karna parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer duwâ', kaangghuy ngallè rahmat Allah nèka shalawat. "Man shalla alayya marratan shallallahu alaihi asyra." Orèng maca shalawat sèttong ka sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi, bi' Allah èparèngè rahmat 10. Sè maca 10, 100, sè 100, 1000 neng hadis. "Man shalla alayya asyran shallallahu alaihi mi'ah." Sè maca shalawat 10, bi' Allah èparèngè rahmat 100. Pas bâdâ olama, mon ta' sala, kitab Fadlus Shalawat ala Sayyidis Sadat. Rèya maksodda 100 ko bânnè 100 ongghu. Dhâbuna olama, sapa orèng sè maca shalawat 100, sè maca shalawat sèngko' sèttong parèngè rahmat 10, sè maca shalawat 10 ka sèngko' parèngè rahmat 100. Arèya bânnè rahmat 100, dhâbuna olama. Bânnè rahmat 10 ongghu. Tapè rèya ca' Madhurâna bânnya' rahmatta Allah sè èparèngaghi. Karna Allah Ta'ala rèya qadim, bân sèfatta mukhalafatul hawadits, bânnè sèttong, duwâ', tello', empa', lèma' aparèng rahmat, bânnè tanèngè tong la jârèya èko. Maksodda bânnya' rahmatta Allah èparèngaghi. Jhân bânnya' maca shalawat, artèna jhân bânnya' rahmatta Allah èparèngaghi. Lamon ollè rahmatta Allah, maso' sowarghâ. Nèka sè nomer duwâ'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka para bapa', para èbhu, kodhu andi' bâcaan shalawat sè istiqomah. Bân arè, tekka'a coma 1000 saompamana. Shallallahu ala Muhammad 1000, 20 mennit, satengnga jam nèka marè. Èsyafaatèn sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè nomer tello', kaangghuy ngollè rahmatta Allah, alako kalakowan bhâghus, ajhâuwin kalakowan jhubâ'. Karna orèng sè alako bhâghus nèka bi' Allah Ta'ala èparèngè rahmat. Kalabân rahmatta Allah èpamaso' sowarghâ. Dalilla neng Al-Qur'an, "Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin." Saongghuna rahmatta Allah arè sanget semma' dâri bânnya'-bânnya' orèng sè abhâghussaghi dâ' ka kalakowanna. Dâ' sè abhâghussaghi dâ' ka kalakowanna. Artèna dâ' remma, orèng sè alako bhâghus ollè rahmatta Allah. Kalabân rahmatta Allah maso' sowarghâ. Dhâddhi kaangghuy ngollè rahmatta Allah, sè partama, bellas dâ' sakabbhiyânna makhluk. Sè nomer duwâ' nèka napa maca shalawat. Sè nomer tello' nèka abâ' alako kabhâghusân. Alako kabhâghusân nèka para bapa', para èbhu macem duwâ'. Bâdâ kabhâghusân nèka èpakon alako. Tongghâl asolat, maca Qur'an, apowasa nèka kan kalakowan. Pas bâdâ kabhâghusân nèka èpakon neng-enneng. Neng-enneng ta' alako ma'siyat. Maka ajhâuwin ma'siyat karna atoro' parèntana Allah nèka ghânjhârân rajâ, la. Ta' ngèco', ta' azina, ta' matè'è orèng, ta' arasanan, ta' du-ngaddu, ta' lècèk, ta' arampok, ta' nyopèt, ta' nyakè'è orèng, samacemma. Aniyat ajhâuwi sakabbhiyânna kama'siyatan kèng karna atoro' parèntana Allah. Imtisalan karna atoro' parèntana Allah, jhâuwi kama'siyatan. Neng-ennengnga nèka ollè ghânjhârân rajâ. Ko' tèdungnga sè samalem, dâri kol 9 ghân kol 3 dâggi' jâgâ'â, satengnga 4 jâgâ'â. 6 jam satengnga. Ajhâuwâna kama'siyatan ko' tèdung rè. Sakabbhiyânna kama'siyatan, jhâuwâna takabbur, jhâuwâna terro alem, jhâuwâna ojub, jhâuwâna, ajhâuwâna sakabbhiyânna kama'siyatan kèng karna atoro' parèntana Allah. Tèdungnga ollè ghânjhârân rajâ. Ngèco', dhusa rajâ. Ta' ngèco' karna atoro' parèntana Allah, ollè ghânjhârân rajâ. Sabhâligghâ ngèco'. Ghun neng-enneng nèka. Azina, dhusa rajâ. Bahkan bâdâ neng è kètab nèka ghulâ toman maca, zina sakalèyan nèka bisa ngosot ibâdâ 70 taon. Dhu rajâna dhusana zina. Bisa ngosot ghânjhârânna ibâdâ 70 taon. Dâri rajâna dhusana zina. La nèka neng-enneng ta' azina, neng-enneng ko' ta' azinaa, kèng karna atoro' parèntana Allah neng-enneng. Nèka sabhâligghâ sè ghi' bhuru la, sabhâligghâ azina ghânjhârânna. Nèka para rabu. Dhâddhi, ibâdâ nèka bâdâ-bâdâ alako, bâdâ ibâdâ èpakon ajhâuwi bi' Allah, èpakon neng-enneng. La nèka Terros aniyat sampèyan samangkèn, niyat marèna, niyat dhâggi' dinten longa. Salanjhângnga omor aniyat, jhâ' lakar abâ' ajhâuwin ma'siyat nèka kèng karna atoro' parèntana Ghustè Allah. Ghi bânnya' ollè ghânjhârânna ta' ngèco', ta' nyopèt, ta' rampok, ta' ca'-ngoca'è orèng, ta' rasanan, ta' du-ngaddu, ta' lècèk, ta' takabbur, macem-macem. Ta' zina, ta' matè'è orèng, ta' nokol, ta' nyakè'è orèng towa, ta' macem-macem. Orèng neng-enneng. Akèng karna atoro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ghu'-lagghu' dhing ka akhèrat, ètemmo rajâ ghânjhârânna makè neng-enneng kalabân niyat tapè imtisalan. Soko ca' niyat nèka sajjhâ. Bânnè kodhu bâca niyat kaulâ. Bânnè kodhu sanèka para rabu. Parna orèng sakadhâng koca' niyat nèka niyat kaulâ. Sampèyan entar ka ka'enjân nèka ghellâ', tèngghi niyatta dâ' remma, aniyat ngajhi, tèngghi. Aniyat adu'a asajjhâ engko' ngajhiyâ, adu'aaghina bhuju'. Tèngghi. Maca' sampèyan èbâca niyatta, niyat kaulâ entara ka Congkop. Masa' sanèka? Kan enten, tèngghi. Ghi ta' osa bâca. Ko' entara ka Congkop, entara ngajhi, atè, anu. Èlem atè ka' rowa, tek mangkat. Ghi, dhing la èkalako ghânèka niyat, po. Artèna ta' osa bâca. Niyat kaulâ mangkata. Yâ, makè sholat dhuhur nyata tongghâl ghânèka, para rabu. Makè sholat dhuhur tongghâl ghânèka. Mangkat ka masjid, asholat dhuhur. Sajjhân ghi bâlâ bâdâ neng atè, po, ta' tongghâl ghânèka. Allahu Akbar. Ghi sajjhân la sè mangkat terros ka masjid ghânèka. Allahu Akbar. La kan la sajjhân sholat dhuhur la bâdâ neng atè. Ghi ghânèka niyat, po. Maka ta' pas niyat kaulâ asholat fardhu dhuhur empa' raka'at dhâddhi makmum è Masjid Karanganom saf sè partama. Teppa' è budina imam, mon adâ, ta' mendhâng nyabâ terros, Allah, Allah. Orèng pas was-was kan tongghâl ghânèka sakadhâng. Palan èbâca kabbhi niyat kaulâ asholat fardhu dhuhur empa' raka'at dhâddhi mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Dhâddhi Allah, ta' lugu ilang polè. Allah. Usolli, Allah. Karna niyatta èbâca è dâlem kabbhi. Sajjhâ sholat dhuhur, karna bâdâ neng atè sholat dhuhur. Oh, ta' essa mon ta' èbâca rama. Sampèyan ta' essa kèya niyatta ka'enjâ, kan tadâ' sè maca niyat sè mangkata bâghellâ'. Sampèyan ka'enjâ ta' essa kèya, dhing ngajhâr sakola'an ta' essa kèya, sampèyan dhing kan tadâ' ustad maca niyat kaulâ. Maso'a ka dâlem sakola'an, ngajhâr morèd TK kellas 3A, morèdda 50 karna Allah. Masa' bâdâ maca tongghâl ghânèka? Pas sokonè pakadâ' semma bhârengngaghi bângal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wa bihi nasta'inu ala umur. Kan tadâ' tongghâl. Bhârengngaghi bân kabbhi kalakowanna. Karo la sè mengkon ko' lakan ngajhâr morèd kan. Tongghâl ghânèka alako ghi ghânèka niyat pon. Qasdus syai'i muqtarinan ba'da bi bhârengngaghi bi fi'lihi kalabân kalakowanna. Ghi ghânèka pon dhâddhi mengkol. Lemma ka ma'siyat tongghâl ghânèka. Talanjhuk alako ma'siyat, istighfar dâ' ka Allah. Engko' rèng binè' pakèyan kumpul ko' betul. Pokokna asajjhâ jhâuwin sakabbhiyânna ma'siyat kèng karna atoro' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, kaangghuy ollè rahmat, bellas dâ' sakabbhiyânna makhluk. Nomer duwâ', maca shalawat. Nomer tello', alako kabhâghusân. Nèka sè èterrangngaghi neng hadis bân neng Al-Qur'an nèka kabbhi tello', maka bi' Allah Ta'ala èparèngè rahmat. Èparèngè rahmat bi' Allah, orèng sè ollè rahmatta Allah èpamaso' sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr partemmowan samangkèn nèka èlimpa'aghina rahmat sareng Allah, sadhâjâna ollè rahmatta Allah di dhunnya, neng alam barzah, sampè' ka alam akhirat. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بسنته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق وترحمها. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك المصطفى ورسوله أهل الصدق والوفاء، كن لنا معينا ومسعفا وبوئنا من الجنة غرفا. اللهم إنا نتوسل بجاه نبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمعنا معه في دار القرار، وتقبل ما عملنا في هذا المجلس من الأول إلى الآخر، وأوصل ثوابه إلى حضرة روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح القرابة والصحابة ورضي الله عنهم، وإلى أرواح العلماء العاملين، وإلى العارفين الشهداء والصالحين المجاهدين رضي الله عنهم ورحمهم وأعاد علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا أرواح جميع أصحاب هذه القبور، وإلى أرواح جميع أصولهم، وإلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأقربائنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا ومن لهم حق علينا ومن أوصونا بالدعاء. الفاتحة إلى الخير. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة، وأدخلهم الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر حبيب رزيق ومن معه من المسلمين والمؤمنين والمجاهدين على أعدائك الكفار والمشركين والمنافقين وأعوانهم. اللهم أخرجهم من السجن سريعا، وأطل عمرهم في لطف وصحة وعافية وحسن ورخاء وفرح وسرور، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا وجميع أهل بيوتنا وأولادنا كل الأمور، أمور الدين والدنيا والآخرة، ويسر لنا وإياهم طلب العلم النافع، وارزقنا وإياهم العلوم النافعة الكثيرة المباركة في الدنيا والآخرة، واجعلنا وإياهم من الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. حق سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين عليهم ولا الضالين. Sakènto pamator, nyo'ona pangapora kurang lebbina. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.